Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut aallakaatitsivittaarsuatsinninngaanniit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Folketingimili sisamanngormat oqallinneq pillugu sammisaqaqqaasaagut. Kalaallit Nunaata aningaasaqarnera pillugu Folketingimi sisamanngormat oqallittoqarpoq. Partiit talerperliuniat apeqquteqaateqarnerat aallaavigalugu oqallittoqarluni. Aningaasaqarnermut ministeriusimasoq Claus Hjort Frederiksen Venstremeersup oqaatigaa Kalaallit Nunaanni aningaasaqarneq ajorluinnartuusoq. Isumaqarporlu Qallunaat Nunaanni ukiuni qulini kingullerni aaqqissuusseqqinnermut sanilliullugu marloriaamik sakkortunerusumik Kalaallit Nunaanni iluarsartuuseqqittoqartariaqalersoq. Siumulli sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Nick Nielsen allatorluinnaq isumaqarpoq. Qallunaat politikkeriisa assiliaq ingasattajaaruppaat. Nunatsinni aningaasaqarnermut unammilligassaqarpugut, tassuunakkut oqariartuutigineqarpoq qallunaat politikkeriinninngaanniit, apeqqutiinnassallugit soorunami uanga isumaga naapertorlugu, ajornakusoorpoq. Kisianni aamma uani oqariartuutigerusuppara assersuutigalugu EU-minngaanniit, aningaasaqarnermut piumasaqaataasut nunatsinni taakku naammassippagut. Naak aningaasaqarnermut unammilligassaqaraluaqaluta, isumaqarpunga aningaasaqarnerput, siunissami, pitsaasumik ingerlassinnaanngipput, kisianni uani, suliassaqarpugut nunatsinni pingaarutilinnik taakkuuppullu aamma, oqalugiarninni oqariartuutigisakka. Kalaallit aningaasaqarnikkut inissisimanerat pillugu Folketingimi sisamanngormat oqallittoqarmat oqallinnermilu Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortap Nick Nielsenip oqaatigaa nunatta aningaasaqarnera aarlerinartumiinngitsoq. Tamannalu pillugu IA sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Johan Lund Olsen apersorneqarpoq. Naamik, taanna, oqaatigisariaqarpara isumaqatiginngilara, tassami ilisimaneqartutut, ukioq 2014 naalersoq, tassa ungasinngitsukkut, tamatsinnut tupaallannaqisumik nalunaarutigineqarpoq, nunatta karsia, tassa landskarsi 2014-imi annertungaatsiartorsuarmik amigartooruteqassasoq, tassa 300 millionit missaanni tassa amigartooruteqartussaasugut. Taamaammat aamma una oqaatigiga 2015-imi tassa ukioq manna Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Amerikkarmiut, selskabiata tassa aamma tigussaguniuk tassa taamatut, inerneqassagunarsivoq, tassani aamma aningaasarparparparparujussuit annaajussaassagut landskarsip, maannamut, pissarsiarisartagai tassa 200 millionit missaanniipput. Taamaammat, aningaasaqarnerput, aamma pitsaasutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa tamannarpiaavoq aamma Folketingimi partiit amerlanerpaarpaarpaartaasa aamma oqaatigisaat. Taamaammat, tassa pissutsit piviusut qiviartariaqarput taakkulu aallaavigalugit aamma qanoq iliuuseqartoqartariaqarluni. Iliuuseqarnissaq eqqarsaatigalugu uani ilillit oqalugiaatinni allappat, iluarsartuusseqqinnissaq Kalaallit Nunaanni pisariaqarluinnartoq ilaatigut ineqarnermut inunnillu isumaginninnermut tunngasunut iluarsartuusseqqinnissat. Tassaniuna qanoq iluarsartuusseqqinnissat takorlooritit? Tassa, ilisimaneqartutut, ukiut pingasut matuma siorna nunatsinni akileraartarneq, qanoruna atugarissaarnerlu pillugu isumalioqatigiissita sulereersimalluni inassuteqaateqarpoq assigiinngitsorpassuarnik pingaartumik, isumaginninnerup iluani aammalu ineqarnikkut, qanoruna tuusseqqittoqartariaqartoq nunatsinni aningaasaqarnerput ilorraatungaani saateriassagutsigu. Kisianni tassa tamakkua uagut Folketingiminngaanniit, toqqaannartumik akuleruffigisinnaanngilagut, taakkua suliassartai Inatsisartut nunatsinniittut taakku soorunami namminneq, oqallisigalugillu, inassutigineqartut tassanngaanneersullu taakku, tassani inassutigineqartut, aalajangersaavigissaammatigut Folketingiminngaanniit qanorluunniit nilliatigigaluarutta uagut taakkua aalajangersorsinnaanngilagut aamma taanna ullumi erseqqissarpara Folketingimi partiinut assigiinngitsunut eqqaamaqqullugu namminersorneq, nunatsinni atuutilereernikuummat aammalu aningaasaqarnikkut politikki nunatsinninngaanniit oqartussaaffigineqarmat tassa Inatsisartuninngaanniit taavalu aamma Naalakkersuisuninngaanniit. Taava allamut saasaagut. Ilaqutariippassuit inigisaminnit anisitaariaannaapput. Anisitaariaannaasullu Kujataani amerlanerpaapput. Ilaqutariit attartortullu katillugit 139 inigisaminniit siorna anisitaapput. Maannakkullu 398 akiitsoqarnerminnik kingunerisaanik anisitaariaannaapput. Taakkununnga 149 Kujataaniillutik. Narsami inigisaminnit anisitaasussat taamak amerlatiginerat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortap Narsameersup Josef Petersenip ilungersunarluinnartutut isumaqarfigaa. Taamaalilluni qanoq iliuuseqartoqarnissaanik ujartuilluni. Narsarmiut 89-it anisitaanissaminnik utaqqisut saniatigut Nanortalimmi 18-it, Qaqortumilu 42 inigisaminnut akiitsoqalersimanertik pissutigalugu anisitaanissaminnik utaqqipput. Tamannalu ilungersunarluinnartuusorineqarpoq. Tassa ilungersunartorujussuuvoq. Tamatta eqqarsaatigisinnaavarput ilaqutariit meerartallit immaqaluunniit utoqqaat allallu taamatut inissaminnik anisinneqarnissaat. Inissiamik anisitaanissamik piumasaqaat. Matuma anisitaanissamik allagarsisimasut ilaat pillugu pingasunngormat ilanngutassiaqarpugut. Periarfissinneqaavinnanga anisitaanissamik tassanngaannaq ullulerneqanngitsumik anisitaasissanngoraataatiga. Suliffissaaleqinerujussuaq taanna. Tamannalu tulluartuusorineqanngilaq. Nunarput nalunngilarput issittartorsuuvoq, taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilarput toqqissisimaffimmik angerlarsimaffeqarnissarput. Narsami anisitaasussat 89-iusut taamak amerlatiginerannut suliffissaaleqineq pissutaasorineqarpoq. Narsami suliffipparujorujussuuvoq ukiuni kingullerni Narsaminngaanniit atorunnaarsinneqarnikuupput. Taamakkulu kingunerisaanik suliffissaaleqisut Narsamut ilaatigut nutserlutik aallartinnikuupput. Taamaattumik tassaniippoq ajornartorsiutit qitinga. Illoqarfiit toqqaannarnerusumik. Ajornartorsiulli nunarput tamaat ajornartorsiutaammat qanoq iliuuseqartoqartariaqarnera ujartorneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Kommuninut tunniutiinnassanngilaa. Kommuni aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarpoq. Pinngitsoornanilu aamma innuttaasut najugaqartut taakkua peqataasariaqarput, akisussaaffimmik kivitseqatigiilluta oqalliseqatigiinnikkut. Anisinneqarnissaanik ini piumasaqarpoq. Anisitaasussarpassuillu akiitsumik akilersornissaannut isumaqatigiissusiornissaanik kaammattorneqarput. Anisitaanngitsoornissaa anguniarlugu isumaqatigiissusiornerit taakkua ingerlanneqarsinnaapput. Qaasuitsup Kommuniani aamma anisitaasussaqangaatsiarpoq. Tassami Qaasuitsup Kommuniani inigisaminnut akiitsoqalersimallutik anisitaasussat 124-pput. Kujataani inigisaminnut akiliisimannginnertik pissutigalugu anisitaasussarpassuit 149-usut saniatigut angerlarsimaffeqanngitsut aamma amerlapput. Ukiugaluaqisoq ullut tamaasa nalunngisaminni ilaquttaminnilu unnuiffissarsiortariaqartartoq naapipparput. Siusinaartumik sulisinnaajornaanersiutilik Christian Peter Kleist angerlarsimaffeqanngilaq. Ilisarisimasakka ima aperisarpakka tukkusinnaanerlugit, ilaanni soorunami itigartitaasarpunga ajoraluartumik, taava allatut ajornartumik allamik misilisariaqartarpunga. Tassa tamatigorluinnaq iluatsitsineq ajorpunga sumiiffissannik. Tassa taamaalilluni ujaasorujoortarpunga. Ullukkut silami ullukillisaarnerusinnaasarpoq. Silitujorminakujukkamik kiangerluni taava maani oqqusimaarujoortarpunga ilaanni ullorsimasut. Inissarsiornini pillugu A/S Inissiaatileqatigiiffik INI-p Qaqortumi allaffianukallattaasarpoq. Ullumikkullu aamma paasiniaavoq. Tassa INI A/S-imut aasiit saaffiginnilerpugut inissarsiornera pillugu. Qanormi aasiit aamma kissanerpat. Immaqa qangali inissarsiortutut allassimagaluarama tassa taqqamani. Kisiannili kinguneqassanik annerusumik. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqarami inunnik isumaginnittoqarfik suleqatigalugu sinittarfeqanngitsumiluunniit initaarnissaminik neriuuteqaraluarpoq. Neriukkaluaqaanga erniinnartumik tunissagaanga. Tassa kitsertunngornikuulluni aamma angalaqattaaginnarluni peqqinnannginnami. Ullumilu inissarsiorneq sumut killinnersoq paasiniaagaluarami iluatsitsivallaarsimanngilaq. Tassa taanna aasiit oqaatigisartagaat suuteqarneq inissiateqanngikkallarpunga uani tassami naleqquttumik. Tassa ajoraluartumik kisianni neriukkaluarpoq ungasorujussuanngitsukkut tunissagaanga. Pisuttuarujooqattaartarpunga. Pisarnertulli unnuiffissarsioqqittariaqassaaq. Inuit ilannguit pitsaasarallartillugit tassa unnuiffigisarput. Kisianni aqagukkut naluara sumi sanerlunga. Unnummulluunniit naluara sumi sanerlunga. Nunatsinni Nuuk kisiartaalluni angerlarsimaffeqanngitsunut ullukkut kialaarfiusinnaasumik unnuiffiusinnaasumillu neqerooruteqartarpoq. Nunattalu sinnerani Qaqortumi aamma taamaattoqanngilaq. Ilaqutariippassuit pisortallu inissiaataanik attartortut 400 tungaanoortut anisitaanissaat oqaluttuaraarput. Anisitaasussarpassuillu pillugit oqallinnermut ineqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen akuleruppoq. Anisitaasussat qiviaraanni Kujataaniittut amerlanerpaapput, ilaatigut Narsami 89 anisitaariaannaallutik. Anisitaasussallu pillugit kommunit suleqatigalugit aaqqiissuteqartoqarniassasoq Knud Kristiansenip oqaatigaa. Taassuma oqaatigaa kommunit ataatsimeeqatigiinneranni apeqqut aamma taanna qaqinneqassasoq. Siunissarlu ungasinnerusoq isigalugu inissiat attartortakkat akikinnerusut aaqqiissutissaasut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Inissianik akikinnerusunik sanaartorneq taanna pilersaarutigivarput, taamaammat siunissami taanna aappaa una sammivoq. Kisianni uani pisut, ikerani pisut, kommunit peqatigalugit arlaatigut iliuuseqarfigisariaqassapput. Nukissiorfiit kiassarnermut februaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu akitsuivoq. Ungasianiit kiassarnermut akigitinneqartut megawattiminnut 40 koruuninik akisunerulerput. Kiassarnermut qaminneqarsinnaasumut akigitinneqartut megawattiminnut 28 koruuninik akisunerulerlutik. Innaallagissamulli imermullu akinik appaasoqarpoq. Innaallagissamut akigitinneqartut qaffasinnerpaaffiat kilowattiminnut 30 ørenik akikillineqarpoq. Akigitinneqartut appasinnerpaaffiat kilowattiminnut 15 ørenik akikillisoq. Imermut akigitinneqartut qaffasinnerpaaffiat kubikmeterimut 2 kroner 46 ørenik akikillivoq. Akigitinneqartut appasinnerpaaffiat kubikmeterimut 1 krone 23 ørenik akikillisoq. Kiassarnermut akigitinneqartut qaffannerannut pissutaavoq ikummatissanut aningaasartuutigut ukiup ataatsip matuma siornanit annertunerunerat aamma oktobarip aallaqqaataani kiassarnermut akigitinneqartunik qaffaasimannginnerput. Nukissiorfimmi pisortaanerugallartoq Michael Pedersen nalunaaruteqarluni allappoq. Sisimiuni meeqqat atuarfiini pissutsit naammagiunnaarlugit angajoqqaat naammagiliipput. Minngortunnguup Atuarfiani ilaatigut atuartitsinerup pitsaassusaa naammaginagu piaartumik aaqqiissuteqartoqarnissaanik piumasaqarput. Angajoqqaat qatsussipput. Arlaatigut qanoq iliortoqartariaqarpoq. Tamannalu paasilluarneqarpoq. Pitsaanerusinnaavoq. Minngortunnguup Atuarfiani atuartitaanerup pitsaassusaa angajoqqaat naammaginngilaat. Ilinniartitsisummi sulinngikkulaasarput, vikaarit naammaginanngitsumik ilinniartitsisarput, atuartullu suliaat angajoqqaat naammagiunnaarpaat. Ilinniartut taava allanut fagini assigiinngitsuni taakkunani ajoraluartumik amigartoorujussuarmik tunniussisarsimapput taavalu oqaloqatigisussaagaluarlugit peqataanngisaannarlutik. Ajornartorsiutillu tamakku uninngatiinnarneqarneri aamma naammagineqanngilaq. Pitsanngorsaatissanik ila annerusumik ilinniartitsisut tungaanninngaanniit, kommunalbestyrelsip tungaanninngaanniit qanoq iliortoqartanngimmat uagut taamaattoqarnera isiginngitsuusarsinnaannginnatsigu angajoqqaavisugut taamaattumik qisuariaateqarsimavugut. Ilinniartitsisut oqartussallu allat peqatigalugit angajoqqaat ippassaq ataatsimiisitsipput. Ajornartorsiortoqarneralu aamma nassuerutigineqarpoq. Pissutsit soorunami erloqinartorujussuusinnaapput. Taamaattumillu atuarfiup pisortaata angajoqqaat qisuariarnerat qujaruppaa. Anguniagassat, anguniakkallu aamma taakku innuttaasunut qanoq siammartitsissavagut, sunaana atuarfiup pisariaqartikkaa, suunuku angajoqqaat, tassami atuartuuteqassaguni suut pisinnaassavaat ilaa. Atuarfiillu ingerlanerlunnerat qangali ilisimaneqarpoq, ilorraallu tungaanut ingerlasoqaraluarpoq. 2010-mi atuarfitta ingerlalluannginnerat paasigatsigu iliuutsit assigiinngitsut ingerlannikuuagut Qeqqata Kommuniani. Taakkualu iliuutsit kinguneqarput angusat pitsanngoriartornerani soorunami suli pitsanngorsaajuaannartassaagut aamma angusat suli pitsaanerusinnaammata. Pitsanngorsaaniartoqarneralu angajoqqaaniit nuannaarutigineqarpoq. Ataatsimiinnermilu apuukkusutat aamma apuunneqarput. Pitsaasussat meeqqatsinnut ujartorusupparput. Pitsaasumik atuartinneqarnissaat angorusoqarput. Aamma ilinniartitsisuni pikkorissunik aalajaatsunik tunniusimasunik suliffimminnut tamakku assorujussuaq ippassaq oqallinnitsinni eqqartorpagut. Ilinniartitsisulli kisimik pisuutinneqarsinnaanngillat angajoqqaammi aamma akisussaaffeqarmata. Kinguneqartitsisarneq annikippallaarsorivara. Meeqqat qanorluunniit ilaanni atuarfimmi pissusilersorsinnaasartut takusarpagut. Taannalu ilinniartitsisut aamma soorunami peqanngikkuleneranut aamma pissutaasinnaasarpoq. 81. Taamaammallu angajoqqaat suleqataassuseqarusuttut iluarisimaarneqarput. Ukua angajoqqaat eqeersimaartut periusaat qanortoq aamma siammarterli angusassat pitsaanerpaat tamatsinniinniassammat. Tamannalu meeqqat eqqarsaatigalugit isumaqatigilluarneqarpoq. Meeqqatta siunissaat ilaa pitsaasuussappat qanoq iliunngikkutta aamma allatulli atuarsinnaanngitsutut ukiut immaqa atuarfiusoq naassammassuk. Minngortunnguup Atuarfiani ajornartorsiutit pillugit aaqqiissuteqartoqassasoq atuarfiup pisortaata Nivi Heilmann Efraimsenip neriorsuutigaa. Minngortunnguamilu atuarfiani ajornartorsiutaasartut pillugit ilinniartitaanermut naalakkersuisoq aperaarput angajoqqaat qatsussilluinnarnerat qanoq isumaqarfigineraa imalu akivoq. Siullermik assorujussuaq qujamasuppunga angajoqqaat taamannak qisuariarnerannut. Takutiinnarpaa eqeersimaassuseq angajoqqaakornanni aamma piusoq. Suleriarnissaq tullinnguuppoq, una oqaatigisariaqarpara meeqqat atuarfiat inuiaqatigiinnut siumut aallariarnissamut aqqutissaalluarmat. Tassa uani naammaginartumik atuartinneqartannginnera ilaatigut isornartorsiorpaat. Ilissi arlaatigut taanna pillugu qanoq iliuuseqarniarpisi? Ilisimalluinnarparput massakkut aamma misissugarilluinnarparput ajornartorsiuteqarneq meeqqat atuarfianni. Pingasoqiusamik avissinnaavarput, ittuusut, ningiusut atuarfimmi, ilinniartitsisut angajoqqaallu taakku nukittorsarniarpagut assorujussuaq. Qanorpiaq iliorpisi? Iliuusissarput massakkut suliarivarput, aamma massakkut nalunngilereerparsi immaqa taanna imaat rapporteq suliarineqartoq, sapaatip akunnera tulliani allaqqissaarneqarluni saqqummiunneqassooq. Taava tassanngaanniit iliuusissat tulleriiaarlugit suliarivagut pingaarnersiuilluta. Uani ilaatigut aamma eqqartorneqarpoq ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerat aamma ajornartorsiutaasoq. Taakkununnga arlaatigut ilissi akuliutissimavarpisi iliuuseqarlusi? Soorunalimi ataasiakkaanut atuarfinnut akuliussuutissanngilagut toqqaannartumik, kisianni takutissavarput sumut ingerlaniarnerluta ersarittorujummik paatsoorneqarsinnaanngitsumik. Taava imaat uanga akisussaaffigissavara naggaterpiaani ima ilinniartitaanerup qanoq siuarsarneqarnissaa. Kommunalbestyrelsit suka piaartumik taavalu imaat pimoorullugu suleqatigisariaqalerpagut siunissamut akissaaruppugut imaat meeqqat atuarfiini isiginngitsuusaasinissatsinnut. Uterfigeqqissuatigut. Qujan. Sisimiuni atuarfimmi pisut kisimiinngillat, aamma Aasianni Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi aalaakkaasumik ilinniartitsisoqarpiartannginnera ilinniartummiit toqqissisimanartinneqanngilaq, ilinniartunullu siunnersuisarneq naammaginartinneqarani. Aasamummi naammassisussat ilinniakkaminnik naammassinnikkunik sussanerlutik suli najornissutigaat. Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut naammagileeqqapput. Eqqortumik oqassaguma ilinniartorpassuit massakkut toqqissisimanngilagut. GU-mi ilinniartoq Julia Jensen, GU-mi ilinniartut arlallit tunuliaqutaralugit taama oqarpoq. Toqqissisimanngisutittalu annersaraat ilinniartitsisut taarseraappallaarnerat ilinniartunut sunniuteqarmat. Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi siorna aggustimi 418-it aallartikkaluartut ilinniartut arlallit ilinniakkaminnik unitsitsereersimapput. Qassilli unitsitsereersimanersut maannamut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Så man skal lige huske at skrive stikord. Ilinniarnertuunngorniarfimmi ukiumut ilaanni ilinniartitsisut pingasut sisamalluunniit aallartittarmata taamaatittartut allanngorartut rektori oqarpoq. Det kan godt skyldes, at mange af vores lærere er jo ikke Ilinniartitsisut arlallit najorilikkaminni sungiussinngitsoortarput. Ilaat immaqa Danmarkimi ilaquttaminnut uterusunnerusarput. Suliffimmilluunniit allamik naaggaarsinnaanngisaminnik neqeroorfigineqartarlutik. Pissutaatitatta annersaraat piumassuseerunneq. Ajornartorsiutit pillugit ilinniartut naammagittaalliortartut amerlavallaalermata Julia Jensen elevrådi suleqatigalugu namminneq kajumissutsiminnik ilinniartunik siorna 2014-imi qaammatip taamaalinerani misissuisitsivoq. Misissuinermilu inernerit maannamut allannguuteqarsimanngitsut Julia Jensen naqissusiivoq. Qaammatit sisamat ingerlanerani samfundsfagimi tassa inuiaqatigiilerinermi ilinniartitsisoq pingajussaa taarserpoq. Sivisuumik atuanngereerluta opgavissarpassuit tunisittussanngorpugut naak uagut nammineq pisuussutiginngikkaluarlugu. Ilinniarnertuunngorniarfimmi maannamut ilinniartitsisut 33 atorfeqartinneqarput. Misissuinermittaaq ilinniartuni aperineqartuni 13-iusuni taamaallaat ataaseq ilinniaqqinnissamut piareersimasoq paasinarsivoq. Det kan godt have virket meget forvirrende. Paatsiveerusimaarnarsinnaavoq. Kisianni qulakkeerniartarparput tiimit ilinniartitsiiffiusussat ilinniarnertuunngorniarnermi inatsit naapertorlugit atuartinneqarnissaat. Misissuinermi ilinniartut ilaatigut ima tunngavilersuipput, issuaaneq aallartippoq. Ilinniartitsisut allannguarnermik nasertaarnissaq apeqqusernarsaaqqagami taavalu ingammik sumut atuaqqinnissaq nalullugu nalunarami. Piareersimasutut misiginngilanga ukiut pingasut ingerlanerani siunnersuutit annikippallaarput, studievejlederit tunniussimanerat annikippallaaqaaq, issuaaneq naavoq. Ajornartorsiullu eqqumaffigineqartoq Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi rektorip oqaatigaa. Det kan jeg godt forstå, fordi det er heller ikke Paasilluarsinnaavara. Naammaginanngilarmi klassimi nutaamik ilinniartitsisoqaleraangat. Nutaamillu ilinniartitsisoqaleraangat sapinngisamik pitsaasumik ingerlateqqinnissaa qulakkiissallugu sulissutigisarparput. Isumaqarpunga ilinniartitsisut tikittarnerat Kalaallit Nunaanni sukateriffigineqartariaqartoq, annertussusilerlugu qanoq sivisutigisumik tamaaniittarsinnaanera. Uatsinnut sunniutaa annertuallaaqaaq taamatut ingerlasoqarnerani. Nivi Olsen, tassa uani naggataatigut tusarparput ilinniartitsisut ima taarseraassimatigut allaat qaammatit sisamat ingerlanerinnaanni ataasiarlutik pingasoriarlutik taarseraattoqartarsimasoq. Uuma atuartup siunnersuutigaa tamanna sukaterneqartariaqartoq. Tassunga ingerlaassuugut. Oqaatigerusuppara una uani ajornartorsiummi uanga orniginartinnerpaasara aamma ingerlaarfipput. Aaqqiissutissaq pitsaanerpaavoq ilinniarsimassuserput qaffakkiartortillugu tassa qaffasissumik ilinniarsimasut pigileriartortillutigit. Aamma angerlarsimasunik ilinniartitsisoqarsinnaalissuugut taakkulu, taannalu aqqutissaavoq aalajaannermik iliuusissaq. Kisianni massakkut pissutsit taas imaapput, ilungersunartorujussuupput, aaqqiisoqartariaqarpasipporlu, ingerlariaqqittoqassappat. Qanoq iliortoqassua ilinniartitsisut taarserattut unitsinniarlugit massakkut? Taassuma tungaanut isumasioqatigiittariaqarpugut aamma iliuuseqarfigisariaqarparput. Akuersaarneqarsinnaanngilaq aamma akuersaanngilluinnarpakka pissutsit taamaattut. Taamaattumik aalajangerpunga sapaatip akunnera qaangiuppat, tassa marlunngorpat, Aasiannukassallunga tikillugit. Naatsorsuutigissavaat imaat tikillugit pissutsit misissorluaqqinnaassagikkit taavalu aamma naatsorsuutigissavaat sumut tikkuusseqataassanersunga ilinniartut ataasiakkaarlugit naapissuakka, ataatsimullu imaat oqaloqatigalugit. Aalisakkanik qalerualinnillu piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsinnaasut ima ittumik MSC-mik meqqilersorneqarsinnaasarput. Aalisakkallu amerlanerusut MSC-mik meqqilerneqarnissaat kalaallit kissaatigigaat HS Analysep inuit isumaanik misissuititsinerata nutaarluinnaap ersersippaa. Innuttaasut 82 procentiisa MSC-mik nalunaaqutsersuinissaq tapersersorpaat. Innuttaasut 765 aperineqarput aalisakkat allat MSC-mik nalunaaqutserneqarnissaat sulissutigisariaqarsorineraat. Raajat Kalaallit Nunaata imartaani pisarisat 2013-imi MSC-mik meqqilerneqartalerput. Aalisakkat amerlanerusut MSC-mik meqqilerneqarnissaanut innuttaasut kissaateqarnerat nunarsuaq tamakkerlugu pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip qullersaata nuannaarutigaa nunatsinnilu aalisakkanik meqqilersuinermut suliaqartut aamma tusarluarput. Nunatsinni aalisakkat pisarineqartartut amerlanerusut MSC-mik meqqilerneqartalernissaat innuttaasunik kissaatigineqarpoq. Det er jo dejligt at se. Nuannaarutigivara kalaallit piujuaannartitsineq tunngavigalugu inuussutissarsiutigisaq ingerlannissaa soqutigimmassuk. Isumaqarpungalu misissuititsineq assut pissanganartoq. Nunarsuaq tamakkerlugu pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip isumasiusarfik HS Analysis suleqatigalugu innuttaasut isumaannik misissuititsineq ingerlappaat. Jeg synes, det er utrolig spændende, for det viser jo, altså, tassami pissanganaqaaq misissuititsinerup takutimmagu Kalaallit Nunaanni innuttaasut MSC aqqutissatsialattut isigigaat. Nioqqutissat MSC-mik meqqillit nunatsinni pisiassaapput, ilisarnaallu una ima nassuiaateqarfigineqarpoq. That means that the fish Una ilisarnaat takussutissiivoq uani aalisagaq nioqqutaasoq piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasoq. Taamaalilluni pisisartoq imaluunniit pisiniarfiup qulakkeersinnaavaa aalisakkat tuniniarneqartut nungusaataanngitsumik aalisarneqarsimasut. Nunatsinni aalisakkat MSC-mik meqqilerneqartalernissaanut immikkut suliniuteqartut Sustainable Fisheries Greenland aalisakkat amerlanerusut MSC-mik meqqilerneqartalernissaat sulissutigileruttorpaat. Lige nu er vi jo i gang med både at få sat Kalaallit Nunaanni nipisassuai aamma sinerissap qanittuani saarulliit pisarineqartut MSC-mik meqqilerneqartalernissaat sulissutigileruttorparput. Jeg synes, det er glædeligt, at folk støtter op. Nuannaarutigaara piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarnissaq inunnit tapersersorneqarmat. Aalisakkat amerlanerusut MSC-mik meqqilerneqarnissaanut innuttaasut kissaateqarnerat pillugu aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse Qanoruumi pulaartorerusussimagaluarparput, periarfissaqaranili nalunaaruteqarpoq, akissuteqarlunilu MSC pillugu suliaq inuussutissarsiuteqartut, tassa aalisartut, taakkualu kattuffiisa pinngortitaleriffiullu suleqatigiinneranit aallaaveqartuummat naalakkersuinikkut pissutsit akulerunniarani. Nunarsuarmi sisorallaqqinnerpaat februarimi VM-imi pissartanngorniutilerpata Martin Møller unammeqataasaaq, massakkullu sungiusarluni piareersaleruttorpoq. Silarloqattaarneralu sungiusarneranut malunnaateqangaatsiarsimavoq. Sukkavoq sisoqqarillunilu VM-imullu sungiusaleruttorluni silali Nuummi sisorarfigissallugu atoruminaattaqattaarpoq. De sidste par dage har der været regnvejr og Ullut kingulliit siallerpoq anorlerlunilu, taamaammat illup iluani sungiusarneruvunga. Taamaammallu timigissartarfimmut sungiusarialerpoq. Martin Møller nalinginnaasumik ullormut marloriarluni sungiusartarpoq. Jamen, jeg træner kondition, jeg løber. Qasujaallisarlunga sungiusartarpunga arpattarlunga. Timinili unammersuanngilaataa qasutinnaveersaartinniarlugu massakkut sapaatip akunneranut tallimariarluni sungiusartarpoq. Taamaalilluni sukataarnissaminut nukissaqarnerussaaq. Det vil nok også være godt lige at. Og så træner jeg styrke. Nukkassartarpunga soorlu talikka, niukka, naakka, tunoralu annertungaatsiartumik nukkassartarpakka. I ugerne før konkurrence træner jeg mindre. Unammiartornissamut sapaatit akunneri arlaqarunnaaraangata sungiusarnerit ikiliartortarput. Kisianni unamminissamut qaammatialuinnanngoraangata nukkannissara anguniarlugu sakkortunerpaamik sungiusartarpunga. Taava kisianni unamminissaq qanilliartortillugu nukissaqarluarniarlunga annikinnerusumik sungiusalertarpunga. Taamaammallu sungiusarnerit sioqqutingaatsiarluni pilersaarusiorluarneqartariaqartarput. Sungiusarnerminilu una atortorissaarut atorluartarpaa. VM-imi unamminernut sisamanut ilaanissi pilersaarutigaa. Ja, min yndlingsdistance bliver jo 15 kilometer. 15 kilometerit sisorarlunga unamminissara nuannerunartinnerpaavara. Tamanna februaarip 24-ani pisussaq piukkoorfiginerpaavara. Neriuutigaalu VM-imi 35 sukkanerpaat akornanniissalluni. Jeg har stort set fulgt den plan, som jeg har lagt i efteråret. Ukiarli pilersaarutigisara malippara, taamaammallu sungiusarluarsimasutut misigivunga. Jeg er sikker på, at jeg er i god form. Nutaarsiassaatigut KNR.gl-imi malinnaavigisinnaavasi, nutaarsiassaativullu taakkuupput, ajunnginniarisi.